Азияға бу билет ылан иһэбин. Туймадаҕа открытие аллым. Онон настроение үчүгэй. Праздник баҕата. Хоотох. Ниэтэ дьон мин племянница тустууга онтукку тахта, тон тустууга. Поддержкалыы бараат, да? Поддержкалыы флагта бары. А? Кимник кыта бараҕытый? Эдэтим. Кимник кыта бараҕытый? Э, биһи бары семьянан барабыт. А, что да поддержка. А, то поддержка харыахпыт көмүһүн толору толорбута дии. Икки племянница тусталлар. Көмү тустууга. Хахар сборная дьаллар. Үһүс үһүс поколение. Бары тустуктарбыт. Эһэбит ийин тренинди дуудаҕабыт иһин. Дети Азии лох було оҕобутун кытта дэриэбинэ таххаара дьыбыт. Дети Азияттан көрбүт киһи, оттон былаанна иликпин, оттон көрүөхпүн баҕарабын. Дети Азии открытияға, онно волейболга финалга. А, Обязательно. Киме кыттарды? Киме кыттарды игин? Ох, осына интриги Уна подругаларым уркута волейболисткалар сборнайга. Улус кини. Онон интерестэхпит. Ото землячкабыт тустар диэбиттэрэ эде кыс. Ол кыс тустарын көрө барар. Азия оҕолоро билеттэрэ Якутск 2004.org блокка сөп, ону таһынан МОЗ платформаҕа эмиэ бааллар.